Ema deskoñesidu tama eskola 10 Dezembru, hodi foti sasán eskola nian balun, hanesan kadeira, tinta no sasán seluk. Akontesimentu ne'e akontese iha domingu kalan loron 14, fulan Jullu tinan 2025. Ba jornalista Timor Post, Diretór Ensinu Báziku Sentrál 10 Dezembru, Calixto Guterres haktuir, ema deskoñesidu tama eskola 10 Dezembru, iha moru parte merkadu nian. No sira konsege hasai sasán iha armazén eskola nian, hanesan kadeira, aisar dasa rai, balde, inklui tinta masa ida, ne'ebé kada tinan estudante sétimu anu sira kontribui. Dirijente eskola ne'e afirma, sasán hirak ne'ebé lakon, sira entrega hikas ona ba parte eskola, no ema sira ne'ebé na'ok sasán ne'e rekoñese sira-nia sala, no promete sei la halo tan. Bem, deskoñesidu ne'ebé tama iha EBC 10 Dezembru ne'e, iha fulan Jullu. Antes atu tama ba iha dia 14 de julho já ne'e. Ne'ebé deskoñesidu sira-ne'e tama husi merkadu nian, moru merkadu nian. Depois sira tama iha armazén eskola nian. Hasai kadeira eskola nian no aisar ho balde ne'ebé kada tinan alunus sétimu anu sira hatama para atu uza ba limpeza. I depois, ema deskoñesidu sira-ne'e bainhira polísia OPS, ho inspetór eskola, ho eskola EBC 10 Dezembru, diretór rasik buka tuir, sira bele entrega fila fali ho voluntariamente ba sasán sira-ne'e mai eskola. Entaun, sasán sira-ne'e oras daudaun ne'e ami asegura eskola. No sira promete ba eskola, halo deklarasaun verbalmente katak sira sei la repete tan. Bainhira sira sente katak buat ruma la loos, i sira sei la tama i la mai eskola para atu bele sobu sasán arbiru de'it i foti sasán arbiru de'it. Depois de dia 14 ne'e, iha dia 17 de julho, Autoridade Edukasaun Munisípiu Dili, liuhusi Sub-Inspetór Jerál, no mós diretór, reprezentante diretór Edukasaun Munisípiu Dili, no Superintendente Edukasaun Munisípiu Dili, iha dia 17, mai kedas eskola halo observasaun direta katak loos duni, ema deskoñesidu sira tama husi janela eskola nian, armazén ne'ebé antigu eskola nian, i foti duni sasán sira-ne'e, ami hatudu, i fatin ne'ebé sira tama sai mós ami hatudu. Entaun, iha dia loron ne'e kedas konvoka enkontru diretór sekundáriu jerál ho diretór ensinu báziku, ami buka kedas seguransa voluntáriu ida ne'ebé mak kala-kalan tenke asegura eskola ne'e. Enkuantu guarda seguransa iha eskola refere, iha ona na'in-rua, nune'e agora seguru, ida seguransa kalan, no ida seluk loron. Guarda seguransa loron ne'e nu'udar funsionáriu públiku, enkuantu ida ba kalan nian, ne'e eskola mak halo kontratu. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.